sve je imel to, a i to nije bilo. To je prženo pizza, zove, igrali su s Goricom. Najmanjši. Domen pa fajn brani. Res. Servus. Te ne zebe. La južno bi šel pa bi pol šel da je to na festivalu pa bi treba to vem, brate, tu so še šli na festivalu. A veš, zakaj zmagujemo? Ker doma ni sprejel še nobenega gola.
Ja moram nekaj proći od ovdje sve. Da se tek smiješni. Tek veliki, anyway. Speciale che Banzai in realtà tanti volevano igrao pri utakmici. Tutti amore. No.
Dai.